tangal daw kakabsat na tipon-tipon tayo nga rod, amang rambak, ken agyaman iti Diyos, iti naysang sangayan nga okasyon, iti may kalimapulong anibersaryo ti kasar da Marino ken Milagros. Swerte namin dahil naabot namin itong na taon. Thanks kay Jesus Lord na binigyan niya itong pagkakataon na ito. Mamatiak nga ti sekreto tinatibker nga panagasawa ket isu ti pamati. Pamati ti tunggal maysa ngem kang runaan unay pamati dati Dios. Faith in each other and yes, more importantly, faith in God. Kaya umabot kami ng saka wala akong bisyo, walang sigarilyo, walang alak. Kaya umabot kami siguro ng ganitong Hindi ako pinapayagang makipag-banding sa mga iba. Siyempre, hindi ka masyadong kibarkada, mikiki dyan. Nagmamahalan kaming dalawa, parang yung walang talagang sakitan na mangyari sa amin. Disiplina. Isu nga ita, ipakpakita da Marino ken Milagros nga saan lang nga daytoy nga kari nga naysauda idi nagkasarda 50 years ago no di ket daytoy ket panakatungpal iti ayat da tinaldaw nga panagbiagda ti kari nga ayatenda ti maysa ken maysa tinaldaw-aldaw nga panagbiagda uray kadagiti narigat nga panawen uray kadagiti panlubok. To my dear Marino, life's ups and downs. My love for you only grown stronger. I now to continue supporting you and standing beside you. With your hand in mine, no matter how high, falling feels like flying. At sa tulong nyo po, nakapagtapos po kami lahat. At sa aming magulang, maraming salamat dahil nagampanan nyo tayo. Happy anniversary po sa inyo. Blessed are you, Lord, for in the good and the bad times of their life, you have stood lovingly by their side. Help us, we pray, to remain faithful in their love for one another, so that they may be true witnesses to the covenant they have made with humankind. Your vows renewal with love in your hearts and stars in your eyes. Through thick and thin, laughter and tears. Sa letters in Milagros, Astanda, Teatro, yung pinapulot. Sinagantian mo, kandiyan mo, ang gusto. For my love will be your love, now and forever. We thank God for we have reached this far, the 50th wedding anniversary. Marino ken Milagros sapay la kumatay tultuloy yung isilnag tilawag ti ayatyo ti pamilyayo ken tentero nga komunidad. Wan, ay ayat nga talaga ang ganat tong palbiag. Ay talagang pala, I love you nga ganat tong paltibyan. Hanggang huling hininga, love pa rin.